سينيزون تولي في le troisième numéro بالوعود نتاعها، وان شاء الله نوفوا اليوم كاع جديد اللي خرج في le mois de novembre. نتفليكس طلقت بزاف القديم، بزاف الجديد تانيك، بصح comme toujours راهي عاد تبازي على les mini-séries، وكل سيمانه pratiquement راهي تطلق une nouvelle mini-série. Les chiffres راهم ليها وال succès راه ليها، donc علاه تبدل une stratégie اللي راهي مربحتها. نشوفوا d'abord le bad of، le best of، les nouveaux، ونعاودو نولو directement pour le coup de cœur de la semaine. نبدو d'abord ب les programmes اللي ما عجبوش من السيمانة اللي فاتت، وال bad of يدخل ب la note 7/20، dégoûtant ويكره. هكا حكمتو على le film d'horreur Nobody Sleeps in the Woods Tonight 2، Hypnotic. Le film تاع نتفليكس 9/20، طويل و prévisible و l'histoire عيانه. Le film نتفليكس Army of Thieves، nouvelle version تاع Army of Dead، دا la note 10/20، moyen شوفable mais ماشي succès. ندخلو directement لل top 3 تاع les notes les vues. في ال troisième position ب la note تاع 12/20، la série italienne du guide astrologique اليس تحوس على الهنا في النجوم، comédie romantique accessible من 13 عام plus. ب 13/20 نلقو la saison 2 تاع سينتونيا من البرازيل في favela تاع ساو باولو. ثلاثة تاع les ados يسيو يلحقوا le rêve تاع ال groupe تاعهم malgré كاع les problèmes تاع الحومه و la ville. Programme من 16 عام plus. Enfin احسن نقطة في نتفليكس هاد السيمانة ب 14/20، la saison 3 والتالية من la série mexicaine لويس ميغيل، le chanteur اللي بزاف ما يعرفوش من جهتنا mais داير succès كبير في l'Amérique latine و l'Asie depuis 3 سنين، من 16 عام plus. في الجديد نتفليكس وراه كاين هاد السيمانة les nouveautés بداو من 1 نوفمبر، و La Légende de Zorro تاع l'année 2005 مع انطونيو بونديراس وكاترين زيتا جونز. الرجل المقنع يسيي démonter complot contre la création تاع ولاية كاليفورنيا في تاسيسها. Film d'action conseillé من 13 عام plus. La version originale تاع The Guilty 2018 مطلوقه تاني من 1 نوفمبر. Officier de police رديناه في standard يطيح في kidnapping ويسيي يسلك la victime. Thriller psycho conseillé من 13 عام plus. Toujours le 1er novembre, Transformers 1, 2, 3 en plus du 4 déjà disponible. Le jeune Sam مازال ما فهمش باللي عنده espoir de changer le monde اللي عايشه. Action و science-fiction 13 عام plus. جديد 2021 le film anglais Our Ladies خرج من 1 نوفمبر هو تاني. في l'Écosse 1990 groupe تاع شيرات ينسكرو في concours تاع موسيقى في ادنبور بعيد على l'internat تاعهم. Comédie dramatique من 13 عام plus. لصحاب manga la saison 1 تاع Demon Slayer لحقت aussi le 1 نوفمبر في نتفليكس. تانجيرو يبدا voyage طويل و risqué باه يفونجي دارهم من démon ويسلك اخته. تاع action fantastique من 16 عام plus. من 2 نوفمبر راه dispo le film Carbon 2017 اللي يلعب فيه ميكائيل يون. Un PDG يشوف la société تاعه رايحة من بين يديه، يمونتي une arnaque في la taxe تاع الكربون ويحصل في monde criminel تاع complot و les meurtres. Film policier attention من 16 عام plus pas moins. من 3 نوفمبر نتفليكس طلقت la création exclusive The Harder They Fall، نولو فيها la vengeance. نيت لوف un hors-la-loi يلايم جماعته باه يكمل مع l'ennemi تاعه fugitif sans limite. Un western new style من 16 عام plus. Le film امينه لحقنا من 4 نوفمبر، inspiré من histoire vraie، يحكي على le 16 siècle في نيجيريا. امينه تشيع ب les conseils militaires تاعها. Programme من 16 عام plus. يارا فيلم جاينا من l'Italie تلونسا le 5 نوفمبر. Histoire vraie يحكي على procureur ما طلاشي حتى piste باه découvrir la vérité على kidnapping تاع شيرا مولا 13 عام. Justement le film من 13 عام plus. La saison 5 تاع Big Mouth تلونست هي تاني le 5 نوفمبر، تحكي على يوميات l'adolescence عند un groupe. Attention animé من 16 عام plus. La mini-série نتفليكس L'incroyable assassin d'Olof Palme لحقت le 5 نوفمبر، فيها حكاية l'assassin تاع le premier ministre suédois. Mini-série policière suédoise من 13 عام plus. في الجديد ومن 5 نوفمبر la mini-série policière Gloria جايتنا من البرتغال، jeu d'espionnage وتبلعيت و les secrets يصروا في 1968 غلوريا في البرتغال، série drama من 16 عام plus. La saison 3 Narcos Mexico طلقوها le 5 نوفمبر هي تاني. Rappel، la série تحكي على la vraie histoire تاع le cartel Guadalajara وال début تاع la guerre contre la drogue من المكسيك في les années 80، programme من 16 عام plus. Le 6 زادوا طلقوا le film Chair de poule 2 في هالوين، ثلاثة تاع les jeunes يسيو يبلعوا كتاب maléfique اللي يحل بيبان la réalité ل des personnages تاع le roman Chair de poule، conseillé من 7 سنين plus. نكملوا ب la saison 1 تاع la série animée Arcane League of Legends انطلقت le 7 نوفمبر، تسعة تاع les épisodes يحكوا على deux champions من la ligue اللي قطعهم le pouvoir، action و science-fiction، programme من 16 عام plus. 14 هو le chiffre نتاع les adaptations séries من les romans Harlan Coben اللي غادي نحطوه في نتفليكس مور ال contrat اللي سينياوه ensemble. للان راه عنده ثلاثة وتالي فيهم اللي خرج Innocent. L'histoire تدور على Mateo Vidal، le jeune اللي يقتل par accident ويخسر 4 سنين من حياته، يحصل في دوامة حتى يلقى مع من ينسيه ويليبيريه. بصح un jour يجيه un appel يعاود يحيي له دوامته. La série ما تعطيكش الوقت باه تكره parce que les acteurs لعبوا دور كبير في l'attachement aux personnages. ال réalisateur عرف يلعب بين le suspense و l'intérêt باه يقدمنا 8 تاع les épisodes مقلقين وين تنفهمو كي تكمل. L'avantage واحد اخر، c'est que la série تكمل بكاع les réponses وما تخلي لك حتى situation معلقه. Innocent، thriller espagnol de Oriol Paulo مع Mario Casas، Aura Garrido، Alexandra Jiménez، 8 تاع les épisodes ب 50 minutes. راكم تشوفوا donc باللي نتفليكس مازال تتبازي على le concept de mini-série، وربي عالم بالك 2022 تاني غادي تطلق كلشي en mini-série. Pour l'instant حنا رانا نشوفوا اللي وين راه ال succès. Les prochaines fois ان شاء الله on va essayer باش نجيبو لكم تاني les films تاع Prime Video parce que هما تاني راهم يكونكورونسو في نتفليكس، وان شاء الله تعطونا surtout رايكم. ما تنسوش باش تابونو la chaîne YouTube، abonnez، activez la cloche باش يلحقوكم les notifications à chaque fois كون نطلقوا، parce que في la semaine نجمو à n'importe quel moment نطلقوا وحده من les rubriques اللي راهم عندنا متسوسين. Jusque-là نقول لكم السيمانه الجايه ان شاء الله باذن الله.